A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam Ramadan. Jadi insya-Allah di kesempatan ini saya ingin berkongsi sedikit tentang pribadi kisah seorang sahabat Rasulullah, iaitu Anas bin Malik. Jadi bila sebut Anas bin Malik, mungkin di kalangan kita tak asing lagi nama tersebut, kan? Mungkin kalau kita tengok sekiranya kita dapat membuka dalam Sahih Muslim maupun Sahih Bukhari, nama Anas bin Malik Al-Ansari ni agak tidak asing lagi sebagai salah seorang sahabat Rasulullah yang banyak meriwayatkan hadis. Namun siapakah Anas bin Malik ni? Bagaimana Anas bin Malik ni menjadi salah seorang perawi hadis di zaman Rasulullah, dan bagaimana kehidupan Anas bin Malik ni semasa zaman Rasulullah? Ada kajian dan pengiaan yang menyatakan bahawa Anas bin Malik ni telah meriwayatkan sebanyak 1286 hadis sepanjang kehidupan beliau bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama sebenar beliau ialah Anas bin Malik Ibnu Nadir Al-Khawarij Al-Ansari. Jadi Anas bin Malik ni merupakan anak kepada Al-Rumaysyah, iaitu wanita pertama yang memeluk Islam di Madinah sebelum hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke Madinah. Jadi Al-Rumaysyah ini ibunya sejak kecil lagi sering mengisi hati Anas bin Malik supaya mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Anas bin Malik ini sangat tertarik mendengar kisah-kisah yang diceritakan oleh Al-Rumaysyah, sehingga menjadikan Anas bin Malik ini telah mula jatuh cinta walaupun hanya melalui pendengaran. Sedangkan Anas bin Malik tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah sendiri. Jadi daripada penceritaan tersebut, Anas bin Malik bermula untuk berhajat untuk menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Dan di saat itu juga Anas bin Malik berharap agar Rasulullah dapat mengunjungi mereka di Yathrib. So tibalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama seorang sahabat, iaitu Abu Bakar As-Siddiq di Yathrib. Kedatangan mereka berdua disambut sangat meriah sehingga sesak di jalanan oleh golongan lelaki dewasa maupun kanak-kanak. So hari itu telah menjadi satu hari yang sangat bersejarah yang dikenangkan oleh Anas bin Malik sehinggalah usia beliau menjangkau 100 tahun. Jadi baru saja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nak tinggal dan menetap di Madinah ni, datanglah Al-Ghunaimah binti Milhan, iaitu ibu kepada Anas bin Malik, yang mengajak Anas bin Malik sekali bersama ibunya untuk menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika itu Anas ni berambut poni dengan uraian rambut yang kecil yang bergerak kanan dan kiri hingga menutupi kedingnya. Lalu Al-Rumaysyah memberi salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Ya Rasulullah, tidak ada seorang lelaki dan wanita pun dari suku Ansar yang menghadapmu kecuali mereka memberikan hadiah kepadamu. Aku tidak memiliki apa-apa untuk dijadikan hadiah selain anak ini saja. Ambillah ia dan jadikanlah ia pembantu sesuka hatimu." Nabi SAW sangat menggembira mendengarnya, dan beliau pun menerima Anas dengan wajah yang sangat gembira. Jadi beliau membelai kepala Anas dengan tangan beliau yang mulia, dan beliau membelai rambut poni Anas dengan jari beliau yang lembut. Akhirnya Rasulullah SAW menerima Anas menjadi anggota keluarganya. Anas bin Unais, sebagaimana panggilan manja oleh penduduk-penduduk di Madinah. Jadi saat itu berusia 10 tahun. Ketika saat itulah Anas bin Malik mula berasa bahagia kerana dapat membantu Nabi SAW. Jadi Anas bin Malik ini terus tinggal dalam asuhan Nabi SAW hinggalah beliau ni dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Anas mendampingi Nabi SAW selama 10 tahun, di mana ia mendapatkan petunjuk secara langsung dari Nabi SAW untuk mensucikan dirinya. Dia juga menerima seluruh hadis Rasulullah sehinggalah memenuhi ruang dadanya. Dan Anas juga mengetahui segala kondisi, segala cerita, segala rahsia dan segala kebiasaan terpuji Rasulullah yang jarang diketahui oleh orang lain. Jadi sewaktu pergaulan antara Anas dan Rasulullah SAW, Anas mendapatkan apa yang tidak didapati oleh seorang anak dari ayahnya. Ia juga menemukan dari keagungan sifat Rasul yang membuat seluruh dunia ni berasa iri hati terhadap Anas. Jadi Anas bin Malik ni pernah berkata, Rasulullah SAW adalah manusia yang paling baik akhlaknya, beliau adalah manusia yang paling lapang dada, dan beliau adalah manusia yang sangat penyayang. Jadi kata Anas bin Malik, beliau pernah menyuruhku untuk membeli sesuatu dan aku pun keluar untuk membelinya. Di tengah jalan aku berniat untuk bermain bersama para anak-anak di pasar.
dan aku tak melakukan pun apa yang diperintahkan oleh Rasul kepadaku. Jadi saat aku sudah bertemu dengan anak tu, kan, aku merasakan ada seorang lelaki yang berdiri di belakangku dan ia menarik bajuku. Dan aku menoleh ke belakang, kan, aku menoleh ke belakang, ternyata ia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau tersenyum serta berkata, wahai Unais, apakah kau sudah melakukan apa yang aku suruh? Jadi aku merasakan kaku dan berkata, baik, aku akan melakukan sekarang ya Rasulullah. Jadi kata Anas bin Malik, aku sudah membantu beliau 10 tahun lamanya, namun atas apa yang aku lakukan sepanjang itu, beliau tak pernah pun berkata, mengapa kau lakukan ini? Dan beliau tidak pernah berkata, atas apa yang tidak aku kerjakan, mengapa kau tidak mengerjakannya? Rasulullah SAW ni jika memanggil Anas bin Malik, maka beliau memanggilnya dengan panggilan yang manja dan kasih sayang. Terkadang beliau ni memanggil dengan Unais, kadang-kadang beliau memanggilnya dengan anakku. Dan seringkali Rasulullah SAW ni memberikan nasihat kepada Anas bin Malik sehinggalah memenuhi relung hati dan sanubari Anas. So setelah Rasulullah SAW wafat, Anas bin Malik ni masih hidup lebih daripada 80 tahun lamanya. So sepanjang itu ia mengisi ruang hatinya dengan ilmu dari Rasulullah SAW. Anas bin Malik juga bercuba untuk mengasah otaknya dengan fikih yang diajarkan oleh Nabi SAW sendiri. Di dalam masa yang sepanjang itu, Anas ni telah banyak menghidupkan hati para sahabat, para tabi'in dengan petunjuk-petunjuk dan ajaran-ajaran Nabi sendiri. Dan ia juga sering memberitahukan kepada orang lain sabda-sabda dan kebiasaan Rasulullah SAW. So, dalam usia panjang yang demikian ini, Anas telah menjadi reference, telah menjadi sumber bagi kaum muslimin ketika itu. Dan mereka akan mengadukan permasalahan kepadanya setiap kali mereka merasakan kesulitan ataupun kekeliruan. Dan setiap kali mereka merasakan bingung untuk memutuskan sesuatu persoalan hukum hakam mereka, hukum hakam tentang satu perkara, mereka akan datang kepada Anas dan percaya atas apa yang Anas putuskan. Salah satunya adalah sebahagian orang yang memperdebatkan masalah agama tentang kebenaran adanya telaga Nabi SAW di hari kiamat, dan mereka bertanya kepada Anas tentang hal tersebut. Jadi Anas berkata, aku tidak pernah menduga bahawa aku akan hidup untuk melihat orang-orang sepertimu yang memperdebatkan masalah tenaga Rasul. Dan telah banyak wanita-wanita tua sebelumku di mana setiap kali ia melakukan solat, pasti ia berdoa kepada Allah agar diberikan air minum dari telaga Nabi SAW. Jadi Anas masih terus hidup dengan kenangan indah bersama Rasulullah SAW sepanjang umurnya. Dan ia amat bahagia di hari saat ia berjumpa dengan beliau dan begitu tergoncang saat berpisah. Ia seringkali mengulangi pembicaraan tentang hal tersebut. Anas ni begitu keras untuk berusaha mencontohi Rasulullah SAW dalam perbuatannya maupun ucapannya. Dan Anas bin Malik sendiri menyukai apa yang disukai Nabi SAW dan membenci apa yang beliau benci. Hal yang paling sering ia ingat saat bersama Nabi SAW adalah 2 hari, iaitu pada kali pertama ia berjumpa dengan Nabi SAW dan hari di mana beliau wafat pada hari yang terakhir. Jika ia mengenangkan hari pertama ia berjumpa Rasul, ia menjadi gembira dan semangat, seolah ia menghirup aroma yang semerbak. Namun bila terbersit dalam benaknya hari yang kedua, ia menjadi sedih dan menangis. Malah ia mampu membuat manusia yang berada di sekelilingnya saat itu menjadi menangis. Dan seringkali ia berkata, aku melihat Nabi SAW saat beliau datang kepada kami, dan aku pun melihat saat beliau wafat. Sampai kini dan aku belum menempuhkan hari lain seperti kedua hari tersebut. Dan pada hari beliau datang ke Madinah, beliau mampu menerangi semuanya. Dan pada hari ia hampir melangkah menuju sisi Tuhannya, maka seolah semuanya menjadi gelap. Dan kali terakhir aku melihat beliau adalah hari Isnin, iaitu di saat tirai kamar beliau dibuka. Aku melihat wajah beliau seolah lembaran kertas. Saat itu semua orang berdiri di belakang Abu Bakar dan memandang ke arah beliau. Dan hampir saja mereka ni tak kuasa menahankan diri. Lalu Abu Bakar memberi syarat kepada mereka untuk bertenang. Lalu wafatlah Rasulullah SAW di penghujung hari itu. Kami belum pernah melihat pemandangan yang lebih menakjubkan hati kami melebihi wajah beliau saat kami menguburkan jasad beliau dengan tanah. Rasulullah SAW seringkali mendoakan Anas bin Malik. Salah satu doa beliau untuknya adalah Allahumma uzughu ma'alan wa waladan wa barik lahu. Ya Allah, berikanlah ia harta dan keturunan dan berkatilah hidupnya. Allah ni mengabulkan doa Nabi-Nya.
Dan Anas menjadi orang dari suku Ansar yang paling banyak hartanya. Dia memiliki keturunan yang amat banyak, sehingga hampir melebihi 100 orang jumlah anak serta cucunya. Allah Subhanahu Taala memberikan keberkatan pada umurnya sehinggalah ia hidup 1 abad lamanya ditambah 3 tahun lagi. Anas radhiyallahu anhu berkata, sentiasa berharap syafaat Nabi SAW untuk dirinya pada hari kiamat. Seringkali ia berucap, aku berharap dapat berjumpa dengan Rasulullah SAW pada hari kiamat, sehinggalah aku dapat berkata kepadanya kepada beliau, ya Rasulullah, inilah pembantu kecil Unais. Ketika Anas mulai jatuh sakit menjelang kematiannya, Anas berujar kepada keluarganya, talkinkanlah aku dengan kalimat la ilaha illa Muhammad Rasulullah. Dan ia terus mengucapkan kalimah tadi sehinggalah ia meninggal dunia. Jadi akhir sekali Anas bin Malik ada mewasiatkan kepada keluarganya tentang sebuah tongkat kecil milik Rasulullah SAW, di mana Anas bin Malik menyatakan keluarganya supaya meletakkan tongkat tersebut di sisi Anas bin Malik ketika beliau meninggal dunia. Jadi telah pun diletak tongkat tersebut di sisi Anas bin Malik ketika beliau dikebumikan. Jadi insya-Allah setakat itu saja tentang kisah seorang sahabat Rasulullah SAW ataupun seorang perawi hadis yang ketiga dalam ranking perawi hadis Rasulullah SAW. Jadi insya-Allah sama-sama kita mengambil pengajaran dan menjadikan inspirasi untuk meneruskan kehidupan kita. Insya-Allah setakat itu saja perkongsian daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.